Dyambu leri ra hisa he. Yes. Boti se mi ri na na ku bada manyana ma ta ni karhala ni twa na ku wisa. Eish, a mina n'we ni ta tlela laha le Yini? Mi ri yini? A ni mi twangi kahle. Eish, loko Ka boti leswi mi nga ta ku na endla extra ke? Mo swa ku mi ni dyele nkarhi swi vona sweswi ri perile mi fanele mi ni tshikela na kun'wana ni nga ta kuma ko tlela mi ni dye mi ta tlela na mina. sura mara Yi? Mi kombela ni ka beka ya mina ni famba. mara a Mi tshama kombela la yini ni ka beka ya mina? Baby, shamini shawe, shamini shawe, shamini shawe, shamini shawe na, shamini shawe. Push pocket, bazo, bazo, zaza, zaza. Along kha hina mama. Tiva, mi fetele endzeni guacamole. Shamini shawe, baby, shamini shawe, shamini shawe, shamini shawe. Wena mpfundza lowu i ngo pfukela muladza naswona ticondzo timbirhi i vanhu vambirhi kumbe un'we wena se lebyi byi tele ngopfu lebyi na acha a ri condzo leri byi tele ta xurha mara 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 sweswiwa mfumo yi ti lavalavela ntirho boy u hunguta na vuswa byi tele u byi voni teka mati teka mati na vuya mina a ya hala ntirhweni swi na mhaka mintirho leyi ka census leyi ya hlupha no tirha boy hi nga va va hi sweswo yo hayi bo ah na hina hi ta tirha Wansati wa ku xonga a ni nga tshembi tlela na boti meke. Hi wena mfana ni ri nyiki beke ya mina. Swi ku tikhoma swa Mina ni ta tlela na boti na. Ni lava beke ya mina. Ya ku tlela kuwe. Wa wena boti. Ya ku tlela kwihi? Vonani, mina n'we fanele hi vulavula namuntlha mo sa Hi vulavula yini? Hi vulavula yini? Hi vulavula Kuna yini? muyena no. Ni kombela beke ya mina. Vulavula yini? Kuna muyena no. Eh, kuna muyena. Kuna muyena endleni so ne boti ne. Kuna munhu a ka. Hi wena. A wu ni twa ku ni ri yini? Ehlisani moya mhani ni mi byela. Mi ni dyela nkarhi. Boti wa n'wi Vulavula ni Kuna mina n'we tlela laha. Loko muyena a tlela laha. Ti tlela me, wo xama ti tlela me. Se endlisa ku yini ke? Va ta tlela haleni ma. Yini? Eka na mina endleni so. Ndzawini na dyambu ku hisa mhani Mi twe mi hisa loko mi ya kwini dyambu hina vatirhi va ka census I census. hi famba hi ka hi hlayela ku mi tshama mi vangani mi ri vanghana mutini mi dya saka ra sayizi mani mi endlisa ku yini la mutini ngate vutomi byi fambela xinjhani la mutini mi ta endla yini hi swoho ka mhani ni ntirho wa mina wa ku mi famba ni kha ni mi tsalatsala kumbexani Wo mina tirha? no tirha i tirha ku famba i tsalatsala vanhu lomu mitini Eh, ni famba ni mi hlayela ku mi vangani ku hi khona mhe a ka hina xava mani mani me landza ka muti wa ka hina wu hlayiwula swo boha swo boha Ku i fambisa Kumbexana vanhu. mi nga twisisi ni foyinela ni foyinela Ramaphosa a kona ni ku nga ri i twisisi. fona la Ramaphosa n'wana ngowu wena phindla ku ta sterek Eh, ni twa leswi- huza ni twa leswi ni swi vulaka mhani wa ku a mi wehe twisiseni. endla ntirho wa A ni wena mina- ku vutisa ku na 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 ku hlayela vanhu swo boha na Swo boha. va hlayeli Oho. va hlayeli Wo ndla ntirho wa mina mhani swa ku mina na n'wina ha holova a swi yimi nyana ndla hlayela ni ntirho ku heleriwa hi ntirho wa mina hlayela phela na ku tiva ku wi dlakuta i huza sterek Hello. He malume, a hi ku haleni ku na swin'wana a swi ku fambeni kahle mhani swi fambela ximatsi mhani. A hi tivi ku hikuva hi nga ha kandzisi kwala mutini wa n'wehe kumbe i yini a swi le ku fambeni. A ni hleketa ku ta na lowa mfethu lowa hi ta hlamba xinyama. A mi swi ku xinyama i yin'we mhani mukhalabye wa njhani? Hi ta hi ta hlamba mabadi. E mabadi malume. Hi dlaye mjana wun'wani hlamusela loko hi fika ni ta zama. Stand number makwana mhani mutini 2 2 3 mhm muti hi le ka makwana nte hi le ka mahori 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 njhaka mhani ku n'wina mi wa ka vukay a wu ta i lava xivongo mhani ni vutise hi mhaka ku n'wina mi wa ka a wu ta vukay i lava xivongo na ni lava xona Eh, hi le ka Phemela, Mahori. ni lava swilo leswi nga na ntiyiso xikarhi eh Na na ku famba Mina ni wa ka Vukeya muti lowu wa ka Mahori. Na mi twisa mama vona ntirho lowu ni tshembele wona loko wo ze wu hela hinkwaswo swi herile so ni na ku tiva swilo swa ntiyiso. A wu lava ku tiva swilo swa ntiyiso. Mi tshama Ni mi ku ri byela vangani? ntiyiso n'wananga ni Mi ku tshama byela mi tshama mi ri vangani kwala mhani? Hi ri vambirhi. Mi ri vambirhi? Mi dya size mani? 8. 8? Mi ri twi mhani? Xu ku vona swin'wana swi dyaku la mutini kumbexana? 8. Yani swi komba ku dyiwa ngopfu la mutini. I mi xava laha ke ki yona yini? Ni xava ki yona. Yi ka mhani mugayi swi sweswo. Ku ki yona i thyaka ra mugayi mara mi nga ze mi tsakisa hi ku xava ki Thyaka yona. rero ra mugayi hi dya woho la ka hina manani. Aredi se swi fambisa ku yini swa vutomi kwala mi ngo hlamusela nyana ni kota ku tsala. Swi fambisa ku yini swa vutomi vula Ni vula ku moya wu bela kwini? Wu ba wu ya hala. Mhani ni vula ku bava muti va kwini kahle ku famba hi la mutini mi dya yini mi swakudya leswi mi swi dyaka swa mi anela kumbe njhani? A tiva sweswo. Bawa muti va le Joni. Va posa mali mara vona kumbexana hi ku Hi dya 8 swi komba ku bava va posa mali. A swi ndzi swona mali ni khala ka ae Eish. Mi ri njhani? Ah, pfukeni. Eh. Mativa loko ni famba a ni twisisi kahle no ku fambeni kumbe no yima. Mativa bava eh a swi fambi swa mina. Ende na ku mi tiva a no mi tiva bava. Ni to nghena ni phefemula ti nghena embilwini. A nghenani hi ta vulavula bava. Hi mina bumbulu. Eh. Eh mativa bava na tindlu tin'wana mani. Mi ta mi suka hi kwini kambe? Ni suka hala gangeni hala. A bava a sukeni. Loko ni mi byela mhaka leyi kumbe n'wina mi nga paluxa timhaka ta mina timhaka ta mi byela bava ni dlaye misi ni dlaya na un'wana. Eh a ni kumi ku rhula vuton'wini. Mi dlaya munhu. Ni dlaye munhu. I timhaka to tika leti. I timhaka to tika mani. A no phefemula bava. Munhu a nga za a fa hi mbitsi mani no mi byela ku a ni mi tivi mani. Eh. Ya yo. Mo yi famba yi. Ta yimela nghomi loko a vuya ni ta n'wi byela timhaka leti leyi. Kumbe maphorisa sweswi tatwa mani kumbexani mhaka liya ya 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 misola yi tivekile sweswi tatwa hikuva a ni yi tshembi mhaka leyi. Va Khensani va hanya kahle mara kwala mutini. I tele tola. Mhani ni I tele ku ta ni pfuxela stress. A wu nga lavi ku ku byela ku hi dya saka ro tanihi kwini la mutini? Mhani ma hlamusela ku yini? Hi dya 80. A ni ka mhani Hi sweka hi size 4 la ndzeni ka muti lowu. Size 4? Bya ka dyiwa la mutini. Ka dyiwa ni va la mutini va tirha va tirha ku aka Mi ri tindlu. two size 4. Hayi mhani ma tihindzeleta. Tihindzeleta. Ma tihindzeleta. Tihindzeleta. I lava ku tsala la ndzeni ka muti lowu wa kumbexana i lava ku huma hi gate. Ni ri i lava ku tsala ni ta ku ba ni ku tlimba laha tikwayikwayi leta ho ti suka sweswiwani. I va lava ku ta ni khomisa stress ne? I va lava ku ta ni khomisa Mhani stress. maphorisa ka tlhela ku swi Xifoni lexi u ta xi teka xi cukumeta le. Mi cukumeta yini? Lowu i muti wa durha hi muti wa Phosa lowu. Wa ni twa manani? Wa ni twa kahle? Mhani musi mo Huma hi gate. Huma hi gate. Mhani mhani Loko pfuna ku ri i karhi leswo i nana huma hi gate. Mhani pfuna n'wina. Ayiye. Ma dya ti-size four. Ayiye. A mi nyumi na nyuma. Ayiye. Mi ri two. Ma ri va dya va mi ri byebyo. Hey, famba kunene yaleyo kule ni famba. Nchumu na n'wina. Muzi ka u zela tiko na nga nchumu lexi vonakaka. Sweswo na ha tirha swi kota ku ti maintain. Yani, mhandzi n'wina. Mo kaya dyambu ri nga hosi. Yi kala na nhaha ntirhweni. Na mbuyelo. Ku ta va na swin'wana manana. Vati van'wana wa kusuka lomu a sukaka koho a ka mana wa yena na ta rhuketela mina. Mina mhani wa Khensani. Oh. A ni ta n'wi na ta n'wi yela en'angeni ma ku tiva n'angeni na ta n'wi yela n'angeni n'wana luya leswi titlotlotlo ta yena leswaku a ku tlotlotlotlo swi ta hela swi ta famba hinkwaswo. Kai no no. Hayi, fatalela ndzi galeli tona. Muthu. Khosa. Ngikhosa. Dlala sasa. Dlala sasa. Dlala sasa. Vana va kahle, hi vana va kahle, a leveli munhu.